Hallelujah. Father, we thank you this afternoon for your mighty grace. Bapa, kami bersyukur siang hari ini untuk anugerah-Mu yang We luar stand biasa. at your altar and your presence Kami berdiri di mesbah-Mu Tuhan dan dalam hadirat-Mu so that you will fill us and you will transform us, Lord. supaya Engkau yang memenuhi kami dan Engkau yang mentransformasi mengubahkan hidup kami Have your Tuhan. own way in our life Mari Engkau yang memakai jalan-jalan-Mu Tuhan di dalam kehidupan kami. so that we pause our minds and our hearts for the moment. Supaya kami berhenti sejenak Tuhan untuk waktu saat ini di dalam hati kami, di dalam pikiran kami. So that you may have your way in our lives. Supaya Engkaulah Tuhan jalan-Mu itu yang terjadi di dalam hidup kami Holy saja. Spirit, show us the truth and reveal the truth to us. Roh Kudus, mari singkapkan, tunjukkan kepada kami kebenaran itu dan singkapkan kebenaran itu bagi kami. Bless your people Berkati umat-Mu, that they may have their healing and their breakthrough. biar mereka menerima kesembuhan mereka dan terobosan mereka. In Jesus' name. Di dalam nama Yesus. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. God bless you. Please be seated. Silakan duduk kembali Bapak Ibu Saudara-saudari, Tuhan berkati How are you? semuanya. Apa kabar? Sudah makan? Mau tidur? God is good. Amen. Tuhan itu baik, amin. Hallelujah. My son is here this morning. I mean, he just came. Anak saya baru hadir di Ibadah Raya 2 ini, beliau Amen. ada di depan. Hallelujah. I'm very proud of my son. Saya bangga sekali saudara sama putra saya. Every father is proud of his son. Setiap ayah pasti bangga terhadap anaknya. Hallelujah. Haleluya. He is very obedient. He follows my way. Dia selalu taat, dia ikuti selalu Ya. cara-cara saya, jalan saya. He also can preach. Dia juga bisa berkhotbah. He also has anointing. Dia juga punya urapan. He went to a church one day Satu kali dia pergi ke gereja, and preached there, berkhotbah di sana, and the service went on for 3 hours. dan ibadahnya nggak selesai-selesai saudara, sampai 3 jam. Yeah, all the people keep coming and coming and coming. He's a doctor, so all come for patient here. Semua orang banyak terus berdatangan karena Haleluya. anak saya ini dokter juga. Praise God. Puji Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Amen. Our God is a good God. Tuhan kita Tuhan yang baik. And now in part 2, this morning part 1, we talked about the presence of God in our lives. Jadi tadi pagi ibadah raya pertama adalah bagian pertama dari khotbah saya bicara tentang hadirat Tuhan dalam hidup Now kita. in part 2, I'm going to talk about the lifestyle, the anointed lifestyle. Dan sekarang di bagian kedua saya akan berbicara tentang gaya hidup yang diurapi. If you missed the part 1, you can go back and see the YouTube, part 1. Kalau tadi nggak datang di ibadah raya 1 mungkin nanti bisa nonton YouTube-nya Amen. ibadah raya It's, lalu lewat YouTube. continuation, part 1, part 2, and then at 4 p.m. is part 3. Karena nanti masih ada lagi ibadah ketiga itu bagian ketiga. Jadi ini bersambung khotbahnya dari ibadah raya 1, 2 dan 3. Amen. Haleluya. Are you happy? Saudara senang? Get ready with your Bibles. All of you don't carry your Bibles, yeah? Gak ada yang bawa Alkitab lagi ya saudara, semuanya udah di gadget. No Bibles, yeah? Ada yang bawa Alkitab mungkin? No, yeah. Gak ada ya. When I went to Korea Church, Waktu Pastor saya- Yonggi Cho Church, Waktu saya pergi ke gerejanya Pastor Yonggi Cho di Korea, in the auditorium, in the congregation, about nearly 100,000 people in one congregation. jadi waktu itu di ruang ibadahnya, di auditoriumnya, ada 100.000 anggota jemaat. And all of them will bring their Bible. Semuanya 100.000-100.000-nya bawa Alkitab. This was long time ago. This was nearly 20 years ago. Ini hampir 20 tahun lalu saudara. That time maybe they don't have the Bible application. Mungkin waktu zaman itu belum ada aplikasi Alkitab ya. So they had in the church the Bible and also the hymn book, the song book. Jadi selain Alkitab mereka juga bawa Kidung Agung gitu, kayak buku pujian. The song book belong to the church. It say in the church. Ya, jadi buku pujian ini buku Kidung Jemaatnya tuh ada punya gereja, jadi ditaruh di gereja. Those days don't have PowerPoint, no PowerPoint. Zaman itu mungkin PowerPoint belum terlalu Hallelujah. marak, Don't have PowerPoint. nggak punya waktu itu. So when they open the scripture,
Jadi waktu mereka buka ayat firman The pastor Tuhan, says, let's open the scripture. gembalanya akan berkata, mari kita buka ayat firman When Tuhan. they open the scripture, Waktu dibuka ayat firman Tuhan, noise of the pages turning in the Bible. semua serentak bunyi halaman Alkitab, lembaran kertas Alkitab itu dibuka, bunyinya serempak. Awesome, awesome. Luar biasa. It's such a discipline in the church. Ada begitu disiplin yang luar biasa di No gereja matter tersebut. how many the people, all of them very disciplined in their Bible and they're praying. Semua mereka anggota jemaat di situ mereka disiplin dalam hal baca Alkitab dan berdoa. So I had a chance to visit the prayer tower. Satu kali saya mendapatkan kesempatan mengunjungi menara Ya. doa So we went to the prayer tower and the awesome prayer tower, dan saya kunjungi menara doa yang luar biasa itu di sana, it's called Prayer Mountain. namanya Gunung Doa. They had a big auditorium. Di sana ada auditorium juga yang besar, They can hold about nearly 10,000 people. bisa menampung kira-kira 10.000 orang. And 24 hours praying in that prayer mountain. Dan di Gunung Doa itu menara doanya terjaga 24 jam terus berjalan. Yeah, it's awesome. Luar biasa. And I stood there and I saw them coming and going 24 hours. So 24 hours they have different shift every 3 hours. Another group. Nearly minimum 5,000 people coming to pray. Minimal 5.000 orang datang setiap harinya di menara doa itu. Saya lihat 24 jam menara doa itu ada shift kira-kira 3-4 jam berganti kelompok-kelompoknya 5.000 orang kira-kira. So it was amazing. Luar biasa sekali saudara. So I believe, my prayer life changed when I went there. Kehidupan doa saya berubah waktu saya berkunjung ke menara doa when I itu. had that encounter, came back and I started prayer tower in India. Waktu itu saya mengalami perjumpaan di sana dan saya kembali ke Malaysia dan saya mendirikan menara doa di India. So I started focusing on teaching on prayer. Dan saya mulai fokus mengajarkan dalam hal doa. Hallelujah. Haleluya. So I have academy of prayer called Upper Room Academy of Prayer. Jadi saya punya akademi doa namanya Upper Room Prayer Academy. Yeah. We have YouTube teaching and we also have seminars. Jadi ada pengajaran melalui YouTube, ada juga melalui seminar-seminar. Hallelujah. Let's turn to the Bible today. Mari kita buka Alkitab kita, Ephesians chapter 2. Efesus 2 Verse 1, verse 2 and verse 3. ayat 1 sampai 3. Yeah, you can read that. Efesus 2 ayat 1 sampai 3 demikian firman Tuhan. Kamu dahulu sudah mati karena pelanggaran-pelanggaran dan dosa-dosamu. Kamu hidup di dalamnya karena kamu mengikuti jalan dunia ini, karena kamu mentaati penguasa kerajaan angkasa, yaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka. Sebenarnya dahulu kami semua juga terhitung di antara mereka ketika kami hidup di dalam hawa nafsu daging dan menuruti kehendak daging dan pikiran kami yang jahat. Pada dasarnya kami adalah orang-orang yang harus dimurkai sama seperti mereka yang lain. Verse 4. Ayat yang keempat, tetapi Allah yang kaya dengan rahmat, oleh karena kasih karunia-Nya yang besar, yang dilimpahkannya kepada kita. Hallelujah. In this, verse 4. Yeah, verse 4, yeah. Okay. Amen. In verse 1, you will see you and I are quickened. We were made alive from the condition of death in the spirit. Di ayat pertama dijelaskan bahwa kita ini dibangkitkan kembali dari kematian kita di dalam roh. Amen. That experience is called born again. Pengalaman itu disebut sebagai lahir baru. Amen. So verse 1 says you were quickened, you were made alive from the condition of death in the sin. Jadi ayat 1 dijelaskan kamu dahulu sudah mati karena pelanggaran-pelanggaran dan dosa-dosamu. Now, so the condition that we were in before we came to Jesus, Jadi sebelum kita datang kepada Yesus, kondisi kita sebelumnya itu seperti apa? it's called death, Yaitu kondisi kematian. spiritual death. Kematian secara roh. It is a kind of position where you are not functioning, not functioning.
seperti kita berada di satu posisi di mana kita tidak berfungsi. Amen. We are living. Kita hidup, We are eating and sleeping. makan dan tidur, And we're thinking. kita berpikir, But we are not alive. tetapi tidak hidup. Now, verse 2. Let's look at verse 2. Ayat yang kedua, In that condition, we were walking according to the course of the world. waktu kita ada di dalam kondisi itu, kita berjalan mengikuti jalan dunia. According to the prince of the power of the air. Mentaati, mengikuti prinsip-prinsip penguasa kerajaan angkasa. It means we were under the control of the atmosphere of the spiritual world. Artinya kita di bawah kendali dari penguasa atmosfer dunia. And so they are who are walking in disobedience Artinya mereka yang berjalan di dalam ketidaktaatan, are under the power of the prince of the power of the air. itu mereka berada di bawah kendali penguasa angkasa. Hallelujah. Now there's a difference between us and the world. Ada bedanya antara kita dan dunia. Now, the people in the world Orang-orang di dunia ini are under the power of the principality and the power of darkness in the city. mereka ada di bawah pengaruh atau di bawah kuasa penghulu udara dan penguasa Amen. kota. So it's a certain lifestyle. Ada satu gaya hidup tertentu. So they will flow and follow the desires of the flesh and of the world. Ya, gaya hidup mereka itu mereka mengikuti hawa nafsu mereka, mengikuti hawa nafsu dunia. Which is called the power of the air. Yaitu kuasa dari penguasa kerajaan angkasa. So the mark of these people is they are disobedient. Tanda orang-orang seperti ini adalah tandanya mereka ini Ya. tidak taat. They don't want to follow God. Mereka nggak mau ikuti They Tuhan, don't want to believe God. nggak mau percaya They Tuhan, don't want to believe on the word of God. tidak mau percaya firman They Tuhan. want to have their own way. Mereka maunya pakai jalan sendiri. Amen. Hallelujah. So it's dangerous to be entangled with them Jadi bahaya sekali untuk kita terlibat dengan mereka. because we will be lost and we will be dead. Karena kalau kita sampai kesangkut lagi sama mereka, kita akan menjadi tersesat So that dan mati. That condition is called dead. Kondisi itu disebut sebagai kondisi mati. Amen. But you and I are made alive, born again. Tapi saudara dan saya, kita ini dijadikan hidup lagi. Kita lahir Amen. kembali, lahir baru. Yeah, turn to your friend and say we are born again. Katakan pada kanan kiri saudara, kita sudah lahir baru. Yeah, new life. Say new life. Katakan hidup baru. Yeah, in this new life, Dan di dalam hidup yang baru ini, God in His rich mercy, Tuhan Allah di dalam kekayaan rahmat-Nya, with His great love, dengan kasih-Nya yang besar, loved us. mengasihi kita. Amen. Amin. Amen. Now let's look at verse 5. Ayat yang kelima. Telah menghidupkan kita bersama-sama dengan Kristus. Sekalipun kita telah mati oleh kesalahan-kesalahan kita. Oleh kasih karunia kamu diselamatkan. Amen. Amin. Now let's look at the next verse, interesting verse in verse 6. And has raised us up together, made us sit together with Jesus Christ. Dan di ayat yang ke-6 menarik sekali. Dan di dalam Kristus Yesus Ia telah membangkitkan kita juga dan memberikan tempat bersama-sama dengan Dia di sorga. Hallelujah. Haleluya. So we are given a new position. Jadi kita telah diberikan posisi yang baru. We are no more under the bondage. Kita bukan lagi berada di bawah ikatan. Listen very carefully please, yeah. Dengar baik-baik saudara. If you are dead in the spirit, Kalau dulunya saudara mati di dalam roh, you are in a position called under the power of the prince of the air. saudara ada di bawah kendali atau kuasa dari penghulu udara. Amen. Now so God chose you, Dan Tuhan pilih saudara, called you, panggil saudara, born again, lahir baru, and He gave you love, dan Tuhan memberimu kasih, raised you up, membangkitkan saudara, and made you sit together dan menempatkan saudara, mendudukkan saudara with bersama-sama Jesus Christ dengan Yesus Kristus in heavenly places. di sorga. Amen.
So when you're born again, Jadi waktu saudara lahir lagi, we lahir are kembali, promoted to the higher realm. kita ini dipromosikan ke alam yang lebih tinggi. Amen. Higher than the world. Lebih tinggi daripada dunia. Amen. Now, that's called the anointed lifestyle. Ini yang disebut sebagai gaya hidup yang diurapi. How many of you want this? Berapa banyak saudara mau menginginkan gaya hidup ini? Amen. Amin. Now, when you are in this lifestyle, Kalau saudara ada di dalam gaya hidup seperti ini, you will experience saudara akan mengalami miracle encounters. perjumpaan-perjumpaan mujizat. Amen. Miracle encounters. Perjumpaan-perjumpaan mujizat. It means that God can communicate to you, Itu artinya Tuhan bisa berkomunikasi dengan saudara that God can now move together with you, dan bahwa sekarang Tuhan dapat bergerak bersama dengan saudara that God can make you an overcomer, dan Tuhan bisa menjadikan saudara seseorang yang lebih daripada pemenang and that you are special, dan bahwa saudara adalah orang-orang yang istimewa and now you become part of Jesus' lifestyle. dan sekarang saudara sudah menjadi bagian dari gaya hidupnya Yesus. Amen. Amin. So death and sickness has no rule over your life. Jadi sakit dan penyakit tidak punya kuasa atas hidup saudara. Poverty will have no rule over your life. Kemiskinan tidak punya lagi kuasa atas hidup saudara. Amen. Remember, this morning I said Ingat tadi pagi saya berkata, we shouldn't be like the world, kita seharusnya tidak menjadi sama seperti dunia. trying to live, Mencoba, sekedar coba hidup, trying to survive. hanya bisa bertahan saja. Amen. God is not put you on this earth to try to live. Tuhan tidak menempatkan saudara di dunia ini hanya untuk sekedar bertahan He hidup. said you will have life. Tuhan katakan kau akan memiliki hidup, Life more abundant. hidup yang lebih daripada hidup yang berkelimpahan. Amen. Amin. Hallelujah. Now you check yourself very carefully. Nah sekarang mari kita tilik diri kita sendiri baik-baik. Are we limiting ourselves? Apakah kita sedang membatasi diri kita? Limit our life according to the money that we have. Membatasi hidup kita sesuai dengan uang yang kita punya. Do you understand what I'm saying? Saudara mengerti maksud saya? So that's why when you come to church, Itu sebabnya waktu saudara datang ke gereja, we come under two category. kita dikelompokkan jadi dua kategori. Rich people, Orang kaya, poor people. orang yang miskin. Then we look at the church, rich church, poor church. Sehingga kita melihat gereja sebagai gereja yang kaya atau gereja yang miskin. Now tell your neighbor, tell your friend, money is not important. Katakan pada kanan kiri saudara, uang itu tidak penting. Do you understand, yeah? Don't ever make money as a status. Jangan pernah jadikan uang itu sebagai status. Hallelujah. Haleluya. If you have that kind of mentality, Kalau punya mentalitas seperti itu, you limit the blessing. saudara sedang membatasi berkat Tuhan. Do you understand, yeah? Paham saudara? Do you understand, yeah? There are two people in the Bible, Abraham and Lot. Ada dua tokoh di Alkitab yaitu Abraham dan Lot. Both Abraham and Lot journeyed to the promised land. Dua-duanya sama-sama berjalan menuju tanah perjanjian. When the Lord began to bless them, Waktu Tuhan mulai memberkati mereka, both of them, Lot and Abraham, became very rich and full of wealth. keduanya Abraham dan Lot semakin diberkati Tuhan menjadi orang-orang yang kaya raya. Amen. Now watch this, yeah. Perhatikan baik-baik. There came a time they both quarrel, Ada waktunya di mana tiba waktunya waktu mereka bertengkar, conflict. terjadi konflik. Now in the conflict, Di dalam konflik itu, Abraham said, "Okay,
now we cannot live together. Abraham bilang, udah kita nggak bisa hidup bersama-sama lagi nih. Your servant and my servants cannot agree together. Karena hamba-hambamu dan hamba-hambaku nggak bisa sepakat. So we have to separate. Lebih baik kita pisah saja. So Abraham said to Lot, Lalu Abraham bilang sama Lot, now you choose where you want to go. sekarang kamu lihat saja tempat ini, kamu mau pergi kemana? So Lot began to choose. Lot mulai pilih. He opened his eyes. Dia buka matanya, He looked there far away dia melihat jauh ke sana, and he saw the city of Sodom and Gomorrah. dan dia melihat kota Sodom dan Gomora. And so he was attracted, his heart was attracted to Sodom and Gomorrah. Hatinya terpikat pada kota Sodom dan Because Gomora. it was a comfortable city. Karena dilihatnya kota yang nyaman, Everything was there. semuanya So tersedia. he said, my family and I want to go there. Dan Lot katakan, saya dan keluarga mau ke situ aja. So they made a choice Mereka membuat pilihan. and went there. Mereka memutuskan pergi ke sana. Amen. So after that, Setelah itu, Abraham had to choose. Abraham harus pilih. He had to choose where he wants to go. Dia harus kemana, dia mau kemana. And so the moment he began to start to choose, Waktu dia mulai pilih, God called him. Tuhan panggil dia. And God said to him, Tuhan bilang sama Abraham, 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 look at the north. lihatlah ke utara, Look at the south. lihatlah ke selatan, Look at the east. lihat ke timur, Look at the west. lihat ke barat. All this belong to you. Semua penjuru itu milikmu. Do you understand? Mengerti saudara? So Lot made a choice Lot mengambil pilihan with his eyes. dengan matanya sendiri. Abraham made a choice Abraham mengambil pilihan by obeying God. dengan mentaati Tuhan. Which is better? Yang mana yang lebih baik saudara? Huh? Is Abraham's children still alive? Apakah Abraham's children still alive? anak-anak Abrahamnya masih hidup? Huh? Where are they? Di mana mereka? You. Saudara, Turn to you, Abraham's tunjuk children. kanan kiri saudara. Yeah, you, Abraham's children. Anak-anak Abraham. Saudara adalah anak-anak Abraham. Amen. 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 Where is Lot's children? Di mana anak-anaknya Lot? No more. Gak ada lagi. His generation no more. Tidak ada lagi generasi penerus Lot. His wife died. Istrinya pun mati. His children, we don't know where they are. Anak-anaknya tidak ada lagi. Hallelujah. Haleluya. So there are two kinds of lifestyle. Jadi ada dua jenis gaya hidup. Anointed lifestyle, Gaya hidup yang diurapi not anointed lifestyle. dan gaya hidup yang tidak diurapi. Hallelujah. So when you are born again, Waktu saudara lahir baru. when you receive Jesus Saat Christ, saudara terima Yesus Kristus dalam hidupmu. you receive an anointing. Saudara terima suatu urapan. Amen. Amin. Now tell me the 1 John 2:27. 1 Yohanes 2 ayat 27. Quickly, 1 John 2:27. 1 Yohanes 2 ayat 27. But the anointing which you have received of Jesus abides in you. Sebab di dalam diri kamu tetap ada pengurapan yang telah kamu terima daripadanya. Amen. Now let's all read together. All read together. Mari kita baca bersama-sama 1 Yohanes 2 ayat 27. Sebab di dalam diri kamu tetap ada pengurapan yang telah kamu terima daripadanya. Amen. Amin. Now, whose anointing is stronger? My anointing I give you is better or the Jesus anointing better? Menurut saudara urapan siapa yang lebih baik? Urapan dari saya atau urapan dari Yesus? Amen. Do you understand, yeah? Mengerti saudara ya? Don't try to find anointing from men. Jangan coba minta urapan dari manusia. Won't last too long. Nggak akan bertahan lama. When you have anointing of Jesus, Waktu saudara punya urapan dari Tuhan Yesus, something beautiful happens in your life. maka sesuatu yang indah akan terjadi dalam hidup saudara. When I was born again, Waktu saya lahir baru, when I was saved, waktu saya when I diselamatkan, received Jesus, waktu saya terima Tuhan when I was Yesus, filled with the Holy waktu Spirit, saya penuh dengan Roh Kudus, Holy Spirit said to me, Roh Kudus berkata pada saya, from now, mulai dari for sekarang, 3 years, selama 3 tahun, you only read Matthew, Mark, Luke, and John. selama 3 tahun lamanya kamu hanya baca Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes saja. I
I say, God, what about Genesis? What about Revelation? Lalu saya tanya sama Tuhan, lalu bagaimana Tuhan dengan kitab Kejadian sampai Wahyu yang di luar itu? Holy Spirit said, Roh Kudus bilang, no need to read that. nggak perlu baca itu. Only read Matthew, Mark, Luke, and John. Matius, Markus, Lukas, Yohanes saja yang I said, kamu baca. why Holy Spirit? Saya bilang, kenapa Roh Kudus? Holy Spirit said to me, Roh Kudus bilang sama saya, Jesus wants to transfer to you Tuhan Yesus mau mentransferkan kepadamu full anointing. urapan yang penuh. And that only comes Dan urapan itu hanya bisa datang from His words. dari firman-Nya So saja. when you open your Bible, Jadi waktu saudara baca you Alkitab, will see red writing. saudara akan lihat tulisan-tulisan. And that red writing is His own words. Tulisan dalam Alkitab dalam huruf merah itu artinya perkataan firman Tuhan Yesus sendiri. Matthew, Mark, Luke, and John Matius, Markus, Lukas, is Yohanes. filled with teachings Keempat Injil itu penuh dengan ajaran-ajaran Tuhan all Yesus. the parts of the Bible. Dari seluruh bagian Alkitab lainnya. So when you read Matthew, Mark, Luke, and John, Jadi waktu saudara baca Injil Matius, Markus, Lukas, you Yohanes, will have a complete study of the Bible. saudara akan memiliki satu pelajaran Alkitab yang komplit, utuh. Amen. So when Jesus taught the disciples, Jadi waktu Yesus mengajarkan para muridnya, He did not teach them half syllabus, half curriculum. Tuhan Yesus tidak hanya mengajarkan separuh kurikulum saja kepada He murid-muridnya. taught them everything. Dia ajarkan semuanya. Amen. So when He left them, Jadi waktu Tuhan Yesus tinggalkan murid-muridnya, His teachings is called didache. His teaching is called didache. All the apostles taught the didache to the church. pengajaran-pengajaran Tuhan Yesus itu disebut sebagai didake dan murid-murid Yesus mengajarkan didake ini kepada gereja mula-mula. Amen. Amen. So before the Bible was printed, Jadi sebelum seluruh Alkitab ini dicetak, the apostles taught the didache, the teachings of Jesus to the church. rasul-rasul, murid-murid Yesus itu yang mengajarkan didake atau pengajaran-pengajaran Tuhan Yesus kepada gereja. Kenapa? Why? Kenapa? So that the transference of Jesus' mindset Supaya transfer pemindahan dari pola pikirnya Tuhan Yesus, and the wisdom and the revelation hikmat dan pewahyuan Tuhan and Yesus, also the atmosphere of the anointing dan juga atmosfer urapannya, is transferred to you itu ditransferkan, dipindahkan When you pada keep saudara. looking at Jesus, Sehingga waktu kita melihat Yesus, reading about Jesus, kita baca tentang Yesus, every miracle Jesus did, setiap mujizat yang Yesus every buat, parable He taught, setiap perumpamaan yang Tuhan Yesus and ajarkan, your eyes is fixed on Jesus. mata saudara tertuju pada Yesus. Hallelujah. Haleluya. You will never fall. Saudara tidak akan pernah jatuh. Your standards will be very high. Standar saudara akan jadi standar yang sangat tinggi. Hallelujah. Haleluya. And the devil cannot shake you. Dan iblis tidak akan bisa menggoyah saudara. The challenges of the world will not crush you. Tantangan-tantangan dunia tidak akan bisa menginjak-injak saudara. You will be strong. Tapi saudara akan jadi orang-orang yang kuat. Amen. Amin. Amen. 3 years, my friends. 3 3 tahun years. saudara selama itu. 3 years. 3 tahun I lamanya. just read Matthew, Mark, Luke, and John. Saya cuman baca Alkitab dari Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes And the saja. anointing transferred to me. Dan urapannya itu ditransfer ke saya. I never asked any pastor, any prophet, any evangelist to transfer anointing to me. Saya tidak pernah minta penginjil, nabi atau siapapun untuk mentransferkan urapannya kepada saya. Enggak pernah. Because it's limited, Karena urapan mereka terbatas. not complete. Enggak utuh. Because when you receive Jesus, Tapi waktu saudara terima Yesus, you receive His anointing. saudara menerima urapannya. It's complete. Dan urapannya itu utuh. John 17 verse 22. Yohanes 17 ayat 22. The glory which thou hast given me, Father, I have given them. They may be one even as we are one. Dan aku telah, Yohanes 17 ayat 22, dan aku telah memberikan kepada mereka kemuliaan yang engkau berikan kepadaku, supaya mereka menjadi satu sama seperti kita adalah satu.
Amen. Amen. So along with the anointing Jadi bersama dengan urapan itu, is the glory of Jesus yaitu kemuliaan Yesus, transferred to you. ditransfer kepada saudara. Amen. Amin. This is very, very powerful. Ini sangat dahsyat saudara. Now, when that anointing and the glory comes in your life, Pada saat urapannya dan kemuliaannya turun masuk dalam hidup saudara, it is the power itu adalah kuasa to bring down mountains, untuk meruntuhkan gunung-gunung, to walk on the sea, untuk bisa berjalan di atas air, on the waters, di atas air, and to overcome life. dan mengalahkan segala sesuatu dalam That kehidupan. whatever you touch, Apapun yang kau sentuh, whoever you touch, siapapun yang kau jamah, they will be healed. mereka akan sembuh. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amin. I don't need somebody's anointing. Saya nggak perlu urapan dari orang lain, My Jesus, tapi Tuhan Yesus my saya, Savior, Penjuru selamat my saya, King, Raja saya. transfer to me. He loves me Dia yang secara konstan terus mengasihi saya, and has given it to me. dan dia memberikannya pada saya. In life, Dalam hidup, I survive with that anointing. saya bertahan dengan urapan In itu. my working place, I survive with that Begitu anointing. juga dalam pekerjaan saya bisa terus bertahan di In dalam urapan itu. ministry, I survive with the anointing. Begitu juga dalam pelayanan saya bertahan dengan urapannya. We may be weak. Mungkin kita ini lemah, We may have faults. mungkin kita punya kesalahan, But the anointing takes over tetapi urapannya yang mengalahkan semuanya itu and makes us special. dan menjadikan kita istimewa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. Now notice three things, yeah? Perhatikan 3 hal. Now, number one, Yang pertama, you have anointing from Jesus. saudara punya pengurapan dari Yesus. Amen. Number two, Yang kedua, the anointing stays in you. urapan dari Tuhan Yesus itu tinggal tetap di dalam saudara. Amen. Amin. Stays in you. Tinggal di dalam saudara. Because Jesus stays in you. Kenapa? Karena Yesus tinggal di dalam saudara. Number three, Yang ketiga, the anointing is there for a purpose in your life. urapan itu ada di dalam hidup saudara untuk satu tujuan tertentu, To equip you. yaitu untuk memperlengkapi saudara. Hallelujah. Haleluya. Amen. Now next. The anointing has tangible experience. You can feel the anointing. Urapan itu memiliki pengalaman-pengalaman yang nyata. Saudara bisa merasakan urapan itu. Amen. I'll show you, yeah? Saya tunjukkan. Now, first of all, Yang pertama-tama, the anointing is the love of God. urapan itu adalah kasih Tuhan. Amen. Ephesians chapter 3 verse 17. Efesus 3 ayat 17. Efesus 3 ayat 17. Sehingga oleh imanmu, Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Amen. You are rooted in His love. Saudara berakar di dalam kasihnya Tuhan. Amen. So Amen. when you're rooted in His love, Dan saat saudara berakar di dalam kasihnya, you can feel that love. saudara bisa rasa kasih itu. You will operate in that love. Dan saudara akan bergerak di dalam kasih tersebut. When you have love in your heart, Saat saudara punya kasih dalam hatimu, your mouth will speak love. maka mulutmu akan memperkatakan kasih. Amen. Your communication will be love. Komunikasi saudara akan menunjukkan kasih. Your face will show love. Wajah saudara, raut rupa saudara itu akan menunjukkan kasih. Amen. Amen. The atmosphere of love will flow out like perfume. Dan atmosfer kasih itu akan mengalir keluar seperti aroma parfum. When you go near that person, Waktu saudara mendekati seseorang, you can feel that love. saudara bisa rasakan kasihnya. Hallelujah. That's anointed lifestyle. Itulah gaya hidup yang diurapi. Number two, Yang kedua, you will have grace. saudara akan memiliki anugerah. John 1:16, 17. Yohanes 1 ayat 16 sampai 17. John 1:16, 17. Yohanes 1 ayat 16. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia.
From all His fullness, Dari kepenuhannya, we receive grace upon grace. kita telah menerima kasih karunia demi kasih Now, karunia. grace is a form of anointing. Kasih karunia itu merupakan satu bentuk dari urapan. It's a favor of God. Kasih karunia adalah perkenanan dari You Tuhan. can see it in your working place. Saudara bisa melihatnya di tempat kerja When you saudara. go to your working Waktu place, saudara pergi bekerja, the favor of men will be on you. perkenanan dari manusia itu akan ada atas saudara. The grace of God, the favor of God is on you. Kasih karunia Tuhan, perkenanan Tuhan itu ada atas saudara. It means God is on your side. Artinya Tuhan ada di pihakmu. Amen. Amin. No enemy can challenge you. Tidak ada musuh yang bisa menantang saudara. Even if they try, Meskipun mereka coba, they will fail. mereka akan gagal. Hallelujah. Haleluya. Why? Kenapa? Because the grace of God Oleh karena kasih is karunia the Tuhan. power of God, is the anointing of God. Anugerah Tuhan itu adalah kuasa Tuhan dan merupakan urapan Tuhan. And that anointing will give you the strength. Dan urapan Tuhan akan memberimu kekuatan. Amen. Amin. Now, the next thing, Yang berikutnya, 2 Corinthians chapter 9 verse 8, 2 Korintus 9 ayat 8. read that please. 2 Korintus 9 ayat 8, dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu, dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Amen. Amin. So, God is able to make all grace abound to you, Allah itu sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepadamu, that you have all sufficiency supaya kamu senantiasa berkecukupan in all things at all times, di dalam segala sesuatu, that you may abound in every good work. dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Amen. So whatever you do, Jadi apapun yang saudara kerjakan, orang akan bertepuk tangan buat saudara. amen, because the spirit of excellence comes in your life. Kenapa? Karena ada roh keunggulan, roh excellent yang keluar dari hidup saudara. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. So you are special. Jadi saudara ini adalah orang-orang yang istimewa. Turn to your friend next to you. Bilang sama kanan kiri saudara. You are anointed. Kamu diurapi. You are anointed. Kamu diurapi. You are special. Kamu istimewa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amin. When I go to Korea, Waktu saya ke Korea, they bow down to you. mereka tunduk biasanya memberi hormat. When you go to Japan, Kalau ke Jepang, they bow down to mereka you. juga tunduk kasih hormat. I was wondering why they must bow down to you. Saya dulu heran kok mereka tunduk terus sama saudara. In some place in India, when you go, they bow down to you. Di beberapa daerah di India juga mereka menunjukkan hormat dengan tunduk begini. Why they bow down to you? Kenapa mereka tunduk? You are special. Karena engkau istimewa. Every person is special. Setiap pribadi di sini istimewa. You need to respect each other because of the anointing in every one of you. Saudara harus saling menghormati, menghargai satu sama lain karena ada urapan Tuhan di dalam hidup saudara. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. So you need to work on the anointing in your life. Jadi saudara perlu mengerjakan, mengupayakan urapan di dalam hidup saudara. Number one, Yang pertama, have Jesus live in you. minta supaya Yesus tinggal di dalam saudara. Amen. His words live in you. Firman-Nya hidup tinggal dalam saudara. His presence live in you. Hadirat-Nya yang tinggal dalam saudara. So that you will transform. Supaya saudara diubahkan, ditransformasi. Your mindset will transform. Begitu juga pola pikirmu diubahkan. And the third thing is to think like Dan yang Jesus. ketiga adalah berpikir sama seperti Yesus. 3 years I studied the gospel. 3 tahun lamanya saya pelajari Injil. It changed the way I think. Mengubahkan cara saya berpikir. Think the way Jesus thinks. Jadi saya berpikir seperti Yesus berpikir. There are all types of thinking patterns. Ada banyak jenis pola pikir saudara. Amen. Vertical thinking, horizontal thinking, all kinds of thinking. Segala macam pemikiran yang horizontal, vertikal.
Yeah. When your thinking is taken over by God, Tapi waktu pola pikirmu itu diambil alih oleh Tuhan, fear will not take over your life. maka takut tidak akan bisa menguasai hidupmu. Worry will not take over your life. Kekhawatiran tidak akan bisa menguasaimu. Anxiety will not take over your life. Kegelisahan tidak akan bisa kuasaimu. You will learn how to live in being still. Engkau akan belajar hidup di dalam tinggal diam, No matter tinggal tenang. what is going on, Tidak peduli apapun yang terjadi, you are focused. saudara akan tetap fokus. Amen. Because God has victory for you. Karena Tuhan memiliki kemenangan buatmu. There is victory in that anointing. Ada kemenangan di dalam urapan Tuhan For itu. those who don't know God, Buat saudara yang tidak kenal Tuhan. for those who walk in the way of the world, Buat orang-orang yang berjalan di dalam cara-caranya dunia. they will not know this. Mereka tidak akan tahu They tentang will hal not ini. understand this lifestyle. Mereka tidak akan bisa memahami gaya hidup ini. Hallelujah. They will have anger. Mereka akan memiliki amarah. They will have revenge. Mereka akan merasa dendam. They will have bitterness. Akan punya kepahitan They hati. will have evil witchcraft. Mereka akan punya sihir-sihir di dalam mereka. And they will find negative ways Mereka akan cari cara-cara yang negatif to survive. untuk bisa bertahan. But you will survive Tetapi saudara akan terus bertahan by moving with God. dengan bergerak bersama dengan Tuhan. Amen. Amin. Shall we stand, Mari pray? kita bangkit berdiri dan berdoa. Hallelujah. Haleluya. Thank you, Terima Jesus. kasih Yesus. Thank you, Jesus. Terima kasih, Thank you, Yesus. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wonderful Savior. Terima kasih Tuhan Yesus. Juru Today, selamat kami yang luar biasa. today, just open your heart. Hari ini mari kita buka hati kita. Surrender your life. Serahkan hidup kita. Receive the anointing of Jesus. Terimalah urapan dari Yesus. And walk the lifestyle of Jesus. Dan bekerja dan kerjakanlah, upayakanlah gaya hidup seperti So that Yesus. you will not live a normal life. Sehingga saudara tidak lagi menjalani kehidupan yang biasa-biasa. You will live an excited life. Tetapi saudara akan menjalani kehidupan yang penuh dengan semangat dan God gairah. has designed your life Tuhan telah merancang hidupmu to have an eternal life, untuk memiliki hidup yang kekal. abundant life, Kehidupan yang berlimpah and full of victory. dan penuh dengan kemenangan. In Jesus' name. Di dalam Lord, nama Yesus. bless your people Tuhan berkati as they umatmu open their heart, saat mereka buka hati mereka. open their Saat lives. mereka buka They may hidup receive mereka. Mereka Jesus. terima Tuhan Yesus. They may ask Jesus to dwell in their lives. Mereka akan minta Tuhan Yesus untuk tinggal di dalam hidup mereka. So the impartation of the anointing will take place. Supaya impartasi urapan itu bisa terjadi. That your people will transform, Dan kehidupan mereka akan diubahkan. live in the light, Menjalani hidup dalam terang. and sit together with Dan Jesus duduk bersama-sama dengan Yesus. in the high Di place tempat yang tinggi. with Jesus. Bersama dengan Yesus. Hallelujah. Haleluya. Lord, bless your people. Tuhan berkati umatmu. Let them have a breakthrough. Biar mereka menerima terobosan Let them mereka. have the healing, Biar mereka terima kesembuhan and let mereka. them be victorious. Dan mereka hidup terus Tuhan bersamamu. In Jesus' Di name. dalam nama Yesus. Amen. Amin. God bless you. Tuhan berkati saudara. I'll pray for you after the service. Yeah. Saya akan doakan saudara setelah ibadah ya. Yes.